Республикӑн тӗп хулинче 48 котельнӑй, вӗсенчен пиллӗкӗшне автоматизациленӗ. Ӑшӑ сечӗсен тӑрӑшшӗ 700 ҫухрӑма яхӑн. Шупашкарта ӑшӑпа тивӗҫтерекен пурлӑх кивелнӗ, ҫавна май халӗ вӗсене ҫӗнетессипе ыйту ҫивӗч тӑрать. Тӗп плюс пӗрлешӳпе концессиллӗ килӗшӳ тумалла е ҫук? Ҫакна тӗрлӗ шайри депутатсемпе, влаҫра тӑрӑшакансемпе, халӑх хастарӗсемпе сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарти котельнӑйсен 84 проценчӗ кивелсе ҫитнӗ. Хута янӑранпа 10 ҫул ҫитменнисем 13 процент ҫеҫ. Ӑшӑ сечӗсем те юрӑхсӑра тухса пыраҫҫӗ. Ҫуррине ытла 25 ҫул тӗпрен юсаман. 2018-мӗш ҫулччен котельнӑйсемпе пӑрӑхсене коммуналлӑ технологисем пӗрлешӳ пӑхса тӑнӑ. Вӗсем вара ӑшӑ тытӑмне ҫӗнетессипе тимлемен иккен. Вӑл ҫука тухсан пурлӑха теплосеть пӗрлешӗве панӑ. Вӗсем тытӑмпа тимлеҫҫӗ-ха. Ҫулталӑкне вӑтамран 20 ҫухрӑм таран ҫӗнетсе пынӑ. Анчах та ҫакӑ ҫителӗксӗр. Пысӑк та пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем туса ирттермесен 2035-мӗш ҫул тӗлне ӑшӑ сечӗсен вӑтам ӗмӗрӗ 37 ҫулччен ӳсме пултарать. Кӑтартӑва урӑхлатма пулать. Пӗрремӗшӗ – хысна укҫипе. Ҫитес 15 ҫул таран 491 миллион тенкӗ кӑларса хума тивет. Ку вара уйрӑм ҫынсем тата пӗрлешӳсем тӳлекен виҫене ӳстерме хистет. Иккӗмӗшӗ – Т плюс пӗрлешӳпе концесси килӗшӗвӗ тума пулать. Пурлӑха 25 ҫула вӑхӑтлӑх усӑ курма парсан ӑшӑ пӑрӑхӗсене 100 проценчӗпех пӑхса тӑма, 39 ӑшӑ пунктне автоматизацилеме, ҫӗннине 5 тума палӑртать. Малтанхи 4 ҫулта инвестор хӑйӗн 1 миллиард тенкӗ укҫине хывма хатӗр. Пухӑннисен ыйтусем те нумай пулчӗҫ. Паллах, теплосети пӗрлешӳре ӗҫлекенсене хӑйсен шӑпи пӑшӑрхантарать. Алӑ пусас пулсан вӗсем валли Т плюс пӗрлешӳре вырӑн пулӗ-ши? Ӗҫ укҫи те сӑмахлаттарать. Пурлӑхӑн ҫӗнӗ хуҫи пулма хатӗр пӗрлешӗвӗн ертӳҫи пур ӗҫчен валли те вырӑн пулассине, ку ыйтӑва правительство шайӗнчех пӑхса тӑнине палӑртрӗ. Пӗр кӗрепле ҫинех икӗ хутчен пусса шар курассиех пулмасть-и, коммуналлӑ технологисем пӗрлешӳ пекех килсе тухмасть-и ӗҫ-пуҫ тесе калакансем те пулчӗҫ. Хула ертӳлӗхӗ халӑха пур хутсене те саккунпа килӗшӳллӗн хатӗрлессине шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Салманов.